عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ويرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أيها المشتاقون إلى رؤي جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب يصالح يقظته ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعة لمن يصلي وسلم ويبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد اشرق بدر في الكون اشرق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد الرب دائما يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد مصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أهل الورى منطقا وأصداق. يا
يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من تقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد رب السماء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل معلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يخشى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وربي حبل النبي توفى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله قوي سبحانه الواضح البرهان المبسوط في الوجود تراه وعسى صلى الله عليه تعالى مجده وعظم شأنه خلق الخلق للحكمة وطوى عليها علما وبسطهم من فائدة ما جرت به في داره القسمة صلى الله عليه إليه مشرف خلقه وجل عبيده رحمة تعلقت إرادة وزائد الخلق هذا العبد المهضوم الذي هو صلى الله عليه ورفع جل هذا المن الذي تكرم به المنان وعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهر فيها إليه المحمود صلى الله عليه في وجود أكناف الوجود طول برد حوالي اعتراض الدهر اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه السلام
السلام عليك زين
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في علم قدسه الواسع تجلى القضى بانتشار الفضل في القريب والشاسع وله الحمد الذي لا تناصر فرده بتعداد ولا يمل تقراره بكسر الدرجات حيث أمرت من ألم الإنسان سورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده ثقلان وتنتشر سرره في الأقوال فما من سر كسرته قلب منيب إلا من سوى فضل الله على هذا الحديث يا قلب سرره قد توالى بهديد أما الألم ولا لما شرف الوجود بنور وقمر وبهجة وجمالا وترقى في الحسن على مقام وتنهى في مجده وتعالى لاحظته العيون في من تلته البشر الكامل يزيغ الضلال صلى الله عليه فوق بما قد رأته رفة في شؤونه وكملا فسبحان الذي يبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن فيه اللسان ويحال في العقل بمعاني الجلال إن شامل في علم البطون والظهور فلا يوجد الخلق ينور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آيات في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم وشوف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد نور الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعلم بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والعباد اللهم في صدور الإيمان قواعده وتلو على اليقين من سر تبارك العن وتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا محمد عبد صالح في قوله وفعله وبلغ العباد بتبليغ لخلقه بفضله ونفله صلى الله عليه عبد أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ذمة رجال المسلمين المستبصرين سراجا وقمرا منيرا وما وما من منة ذكرهم الله بها على البشر وما وسعها من نعمة تشرى سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل أجمعها والتهية وعسائها على هذا العبد الذي وفى بحج العبودية وبرزاك في خلعة الجمال وقام بحج موت الخدمة لله وأكبر عليه غاية الإقبال صلاة يتصل رسول عليه صلاة يتصل رسول عليه صلاة يتصل عليه وينبسط في قلبي نور سر تحقيقه وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه والذين ارتكوا صحوه ومجري بقربه وتفيه ظلال شرف الأصلي بوده وأن بنشر الذكر
وهم نسيم اللهم صل وسلم الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تلقت إرادة الله في العلم القدير بظهور أسرار التماثيل للبشر الكريم هذه القدرة الباهرة بنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفرقت ليلة التصوير في العلم المدرك الكبير أجدأ لمشهد بالعين حول لوصف الكمال المطلق والعظم والتام والزين وتنقل ذلك الجمال الميمون بالأسلاك الكريمة والبطون فما من صادق ضمه إلا وسمت عليه من الليل كما فهو قمر وقمر التام الذي يتنقل في بروجه لتشرب به موطن استقراره وموضع خروجه ولقد الغدار الأزلية بما قد وانحر من سر هذا النور منهرا وحصدت به من حصدت فكان مستقره في الأسلاب الفاخرة والأرحام الشريفات الطاهرة والأرحام الشريفات الطاهرة حتى برز بالعام شهادة البشر لا كالبشر ونورا حير الأبصار ظهوره وبار فتعلقت همة الغافلين بهذه الغروب بأن يركم في هذا الكرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كان بالأنس لا في وصل بآثار أوصاف ذلك الموصوف تصنيفا للسامعين من هوس المعبدين وترويها للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرف الأقلام المشوار خير العنام ولكن الزاني لا تعوي لما تحفل عن الكون من سير الأشراف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي أما العالمين وبكيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داء التعلق بهذه الأمرة الكريمة وباعث تشوق إلى سماء وصحبه العظيمة والله يهدي المتكلم والسامع والله يغفر للمتكلم والسامع والله يغفر للمتكلم والسامع وجعلني في شفاعة هذا النبي شافي ويتروها لراوي ذلك الزعيم اللهم صل وسلم الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد لقول ما يخطو ما حركته فيه الأنامل كما استفاده فهم من صفات هذا عبد المحبوب الكامل فشمائل التي هي أحسن شمائل وهنا وأسلم نثبت ما بلغ غيرنا في شأن هذا الحديث من أخبار وآثار يتشرف بكتاباته قلم وكرطاس فتنزه في حدائق أسمعه والأبصار وقد بلغنا في هذه المشهورة أن أول شيء خلق الله والنور موضع في هذه الصورة ونور هذا الحبيب هو المخلوق وبرز في العالم فمنه تفرع وجود خلق بعد خلق فيما حدث وما تقدم وقد أخرج عبد الرزاق بن زناد عن جبير بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه وقال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر
إن الله خلق قبل أشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في خلق وآخرهم في البعث. وقد تعدل الرواية بأن أول خلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة البارية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أسباب وبطون من أشرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت إلى العلم القديم إلى وخصصته بتكريم أبيه كريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، ومن التي هي في مقايف الآمنة السيدة كريمة آمنة. فتلقه صلب عبد الله فعرفه إلى بطنها وضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حسب هذا الذرة وصويها، فأمروا برعاية الله كما ورد عنها حمرا خفيفا لا تجد له ثقالا ولا تشكو منه علما ولا عللا. شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروز إلى عالم الشهادة، وتنبسط على أهل هذا العالم بفيوضة فضله وتنتشر في آثار وجده الصغير. اللهم صل وسلم وسلم وتسليم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وبارك به هذه الدرة المكنونة والجوهرة الموصونة والتضور والسبيع ويمسي في سرور وبطحاج وقل بدون سراك هذا السراج والعيون متشوقة إلى بروزك متشوقة إلى البطاط جواهر القروز والكافة لقريش نطقت بفصيح العبارة مولدة بكمال البشارة. وما من حمل في ذلك العام إلا عبث في حملها بغلام بالبركة والسعادة على الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات والضم متضممة في دار الأفضل والظهر بملاقاة أشرف البرية وبروزك العالم الخفى إلى عالم الظهور بعد تنكره في البطون والظهور. فنرى الله في الوجود بعد فالتقريب وفسد في العالم الكبير مائدة التشريف والتقديم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فإن تضاول وذي هذا الحبيب أهل السماوات والأرض ومن فيهن للتبهير وانتشار الوجود الإلهي على أهل الوجود تسيد وألسنة الملائكة والتبشير للعالمين تعيد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت بناء هذا المستور لبث نور كاملا في الألم الظهور نورا فاض
هواس الأمة أن يغفر استوت أي أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود فاضمت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا وما هما من الغرور الإيد من قسم الله لهم الشرف بالقسمة الواصية فذا الوقت الذي ركب الله على وجوده وجود هذا المولود فانفلق سر التمام من النور النور وبرز الهادي المحمود وبنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين قلبا ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السلم واللغد المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة مؤجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مسؤول بأخلاقه الهيبة القوية التي تنتهد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نسبه توترت الدهور والمنازل. بأرض ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وسلم جميع الصفات الكمالية والمنفرد في عقله وملكه بأشرف خصوصية. فما للعلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله الأولى بمجده ومكانه أوصاف إذ قد تعالى معدوها. أغدا على نجم السحاب ناره وقد انبسط القلم في تعظيمه. ما أفاده العلم من وقاء مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا الأبد المقرب من التقريم والتعظيم والملك العظيم. وأسر مني أن أمسك إنك الأقلم في هذا المقام. وأغرب السلام السيد العنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الحكم كما يحسن التقدير وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على الفاتحة. ويكتب عن رسل الأعمال المقبولة وتوجهات القادسة والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعد جافرا وعلى ذنب عزته تحت الرجال حال فتغشاها منه القيودة الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودعة أمانتك وحفيظ سرك وحامل رايتك دعوتك الشاملة الأقدار المحبوب لك والمخصص بشرف الأخطار في كل موطن من مواطن البر والمظهر. باسم إمدادك في عبادك وسادق رؤوس إشراكك لأهل ودادك سيد الكونين أشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه.
اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أوطاننا وتقلبتنا بجميع رعايتك وحسين هدايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولهديك وهديه من العابدين ولأهلك من الحافظين اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك خاصة فلا تحرمنا وجنوبنا هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا ومن فضلك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين ونعبد المجيب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والعمل بما عمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآجره فوله وظاهره وعم برب بركته وشريف وجهته أولادنا ووالدنا وأهل قلوبنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدلة الدين القويم في جميع الأفكار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقض بين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وبسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأفكار ويرحم كيدي من عندك ونصر على معاني الدين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحسن حسينا في جميع البلايا وفي الحرب المتين من الذنوب والخطايا وأبنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك ظالمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب على اللسان والأرحام والأرواح والجلود وعلى آله وصحبه من إليه منسوب اللهم إنا نسألك أن تجيبنا على تلاوتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما وأن تتقبلها منا بفضلك وإحسانك قبولا حسنا جميلا جليلا ونسألك اللهم أن تجعلها منا هدية توصل إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم زيادة في شرفه وكرامه ثم ثوابا مثل ثواب ذلك الأرواح أبنائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم ثوابا مثل ثواب ذلك الأرواح كل الصحابة والقرابة في رسول الله أجمعين ثم ثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا هذه عشر الجمال هذه شهد وبنت هذه هذه أبو هذه بن أرسل الله أبنياء بنت إسماعيل هدنا وتوسد بن البرهدي بن البراه بن بنت برهنة هذه بنت هذه بنت هذه بنت هذه هذه بنت عشر الجمال الإسلامي هذه بنت هذه سنة هذه قسم بنت تعير هذه بن عميس هذه بنايان هذه بنت إبن هذه بنت مكر هذه عشر الجمال الإسلامي سيد بن مكر عشر الجمال Kasih bin Abdullah Siti Anissa binti Amri Ifara binti Kertus dan Puan binti Bukam Bata Buddha binti Abdullah dan binti Khadijah Usar binti Rujan Bata Hakim binti Is Nabi Tamana bisababihi Allahumma nawirana Bukubur kuburahwa Anjurna ilmu rahmata wal mahabbata wa surur Allahumma fillahum warhamhum wa ja'al jannata manazilahum wa masakinahum Ya Muhammad Rahimin اللهم اجعل القرآن لهم في قبورهم وحسا وفي القيامة شفيعا وأنها سترا وحجابا وعلى السورة نورا وفي الجنة رفيقا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
Tes. Tes. Yang mana yang enak? Tes. Yang lainnya nggak lulus. Tes. Pas kan? Tambahin kali. Kota tambah dibagi semua. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yakum tahiyatul islamiyah, tahiyatan mubarakah, tahiyatan ahli jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul quddus as-salam wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sahibul syarafi wal ihtiram. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi aman tabi'ahum bihadzal maqam amma ba'du. Nyalanya debusnya panas. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala sudah mengumpulkan kita di tempat yang penuh rahmat ini, sudah mengumpulkan kita di tempat yang penuh berkah ini, dan juga yang kami hormati para sesepuh kami, khususnya Pak Haji Warsono dan juga Pak Haji Bahani dan Pak Haji Mutia dan Ketua Pasejuk Bapak Suwarno dan juga Ketua Pemimpin Majelis Masjid Al-Mukarramah Bapak Arifin dan juga sesepuh-sesepuh yang lainnya dan juga seluruh asatidz khususnya Ustadz Ari dan Ustadz Lukman dan juga seluruh habaib dan juga seluruh hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan pada kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa ta'ala ampuni dosa kita, Allah Subhanahu wa ta'ala angkat derajat kita, Allah Subhanahu wa ta'ala lancarkan rezeki kita, Allah Subhanahu wa ta'ala mudahkan urusan kita. Amin ya rabbal alamin. Dan juga terima kasih banyak yang telah membantu dan menyumbang. Kita doakan mudah-mudahan yang membantu dan menyumbang Allah Subhanahu wa ta'ala ampuni dosanya, Allah Subhanahu wa ta'ala angkat derajatnya, Allah Subhanahu wa ta'ala murahkan rezekinya, Allah Subhanahu wa ta'ala mudahkan urusannya, Allah Subhanahu wa ta'ala berikan mereka keturunan yang saleh dan salihah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala masih mencintai kita. Allah Subhanahu wa ta'ala masih menyayangi kita. Allah Subhanahu wa ta'ala masih menjaga lisan kita dari berkata yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti disebutkan di dalam kitab Sahih Muslim hadis nomor 58, di sana disebutkan al-muslimu man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Seorang muslim ialah dia yang menyelamatkan saudaranya semuslim daripada kejahatan
lisan dan tangannya. Pak, Bu, Pak, sampai malam mimpinya sudah, Pak. Seorang muslim adalah dia yang menyelamatkan saudaranya daripada kejahatan lisan dan tangannya. Jadi seorang muslim bukan dia yang memiliki pangkat yang tinggi. Seorang muslim bukan dia yang memiliki harta yang banyak. Seorang muslim bukan dia yang masyhur namanya. Tapi seorang muslim adalah dia yang menyelamatkan saudara-saudara semuslimnya dari kejahatan lisan dan tangannya. Disebutkan di dalam kitab Fawaidul Mukhtar halaman 340, di sana disebutkan al-lisanu jirmuha saghiratun wa jurmuha azimatun. Jadi Pak Boy, Pak Bu, jadi lisan itu kecil bentuknya, lisan tuh bentuknya kecil ya. Bahasa Indonesianya apa? Kecil-kecil cabai rawit. Itu kecil-kecil tuh itu bahasa apa itu, Pak? Bahasa Jawa kan Indonesia? Bahasa Banjar itu. Lain bahasa Jawa. Kecil-kecil cabai rawit, halus-halus cabai rawit, Pak ya. Nah, jadi lisan itu kecil, wajurmuha azimatun, tetapi dosa yang dihasilkan oleh lisan itu sangat besar sekali. Makanya kata Al-Habib Abdullah bin Adrus Al-Idrus di kitab Fawaidul Mukhtar disebutkan, kata beliau, ini lisan sudah dikasih pagar 2 biji. Yang pertama gigi kita pagarnya. Yang kedua, bibir kita. Untuk apa? Ta'kidan lisauniha, untuk memastikan penjagaannya supaya tidak lepas kemana-mana, Pak Boy. Macam-macam lisan kita ini, ada orang lewat langsung kita komentari. Ya kalau zaman sekarang kalau, makanya sampai-sampai Rasulullah berani menjamin siapa dia bisa menjaga lisannya masuk surga, kata Rasulullah. Disebutkan di dalam kitab Sahih Bukhari hadis 5963, di sana kata Rasulullah, man yadban li ma baina lihyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahul jannah, kata Rasulullah. Siapa dia yang berani menjamin lisannya dari berkata sesuatu yang tidak baik dan menjamin kelaminnya daripada berbuat yang tidak baik, kata Rasulullah, adman lahul jannah, aku tanggung dia untuk masuk surga. Jadi salah satu amalan supaya dijamin Rasulullah itu apa? Menjaga lisan. Dan juga ada amalan-amalan lain. Amalan-amalan salah satunya yaitu sholat 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat sesudah zuhur. Itu Allah haramkan kita dari api neraka. Jadi jangan sampai kita ini masuk neraka. Jangankan masuk, menciumnya aja jangan sampai. Nah, salah satu amalannya apa? 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat sesudah zuhur. Jadi di situ. Jadi lisan kita ini sangat berbahaya sekali. Nah, daripada bahayanya lisan, adalah di dalam permasalahan talak. Tahu talak lah sampean? Lain yang pisang tuh lain. Apa yang mau masuk TV kan sini? Nah, jadi ada yang namanya talak. Nah, talak ini, ada pertanyaan Pak Bu. Bu, ini sibuk mau bagi kopi ibu-ibunya nih. Nanti bagi kopinya besok pagi. Nah, jadi ada permasalahan talak. Pertanyaan, seumpamanya ada suami istri main film, main acting. Kata suaminya, ku talak kamu.
acting. Kira-kira gugurlah talaknya. Jatuh talak lah. Disebutkan di dalam kitab I'anatul Talibin juz 4 halaman 8, di sana disebutkan wa yaqul talaqul hazil aw la'ib bihi, yaitu jatuh talaknya orang yang bercanda ataupun bermain-main, apalagi acting. Hati-hati. Nah, cuma masalahnya jatuh talak itu ketika lagi nggak ada orang mentalak lagi bahagia, lagi dapat duit, ore aku talak kamu. Nggak ada. Mentalak tuh pasti lagi bertengkar. Nah, apa hukumnya? Apakah jatuh talak ketika lagi bertengkar? Ya, siapa habis siapa? Nah, disebutkan di dalam kitab I'anatul Talibin juz 4 halaman 9, di sana ittafaqul ulama ala wuqu'i talaqil ghadban. Berittifaq seluruh ulama atas jatuhnya talak orang yang sedang marah, kecuali kadang-kadang ada orang itu kalau dia marah gila. Ada apa? Ini khusus bapak-bapaknya aja nih. Ibu-ibu kalau mentalak ada jatuh pasti. Talak itu di lisannya suami. Jadi ini khusus bapak-bapaknya aja. Ada orang marah gila, kalau dia marah gila. Nah, ketika dia gila, dia bilang ku talak kamu. Nah, maka orang gila itu tidak jatuh talaknya. Ya, tapi lain lagi kalau pura-pura gila. Nah, jadi itu daripada bahayanya lisan. Nah, jadi kalau laki-laki mentalak ketika dia marah itu tetap jatuh, kecuali kalau dia gila, dia marah gila. Ketika gila dia mentalak, nah itu maka tidak jatuh. Itu daripada bahayanya laki-laki. Ini khusus bapak-bapak. Sekarang khusus ibu-ibu lagi. Bu, daripada maksiat lisan yaitu gibah. Lain gila, woy. Apalagi gigi jauh benar. Gibah. Daripada maksiat lisan itu gibah. Apalagi ibu-ibu kalau sudah berdua di ujung-ujung, semakin pelan suaranya, semakin akurat beritanya itu. Yalah, betul kamu. Semakin tajam matanya, semakin kuat sanad beritanya. Jadi gibah itu ada sanadnya. Nah, itu jadi daripada maksiat lisan itu adalah gibah. Ada juga namimah. Namimah itu artinya beradu domba. Jadi mengadu domba sesama muslim itu sama juga daripada maksiat lisan. Nah ini untuk anak muda lagi. Anak muda, mana anak muda sini? Oh, jarak kai kerada jarak kai. Kai kada merasa muda. Anak muda mana nih? Kerada anak mudanya kan? Andi. Oh, di belakang kah? Sabana muda, kada merasa kan? Daripada maksiatnya anak muda berteleponan sama yang bukan mahram. Menelpon cewek, sayang, sudah makan belum? Sayang, aku merindukanmu. Itu masih gombalan tingkat desa masih. Ada gombalan tingkat kota. Apa nih gombalannya nih? Ada apa? Nah, jadi disebutkan di dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah halaman 80, di sana ada kisahnya Luqmanul Hakim. Jadi Luqmanul Hakim ini disuruh tuannya. Kata tuannya, wahai Luqmanul Hakim, ini kamu kukasih kambing. Kamu potong kambingnya, kamu ambil bagian yang paling baik dari kambing ini. Akhirnya Luqmanul Hakim potong 2 bagian. Datang Luqmanul Hakim kepada tuannya membawa lisan dan hati kambing.
Jadi menurut Luqmanul Hakim yang paling baik di dalam kambing apa? Lisan sama hati. Dalam waktu yang lain tuannya menyuruh lagi, wahai Luqmanul Hakim, ini kamu kukasih kambing, potongkan aku bagian yang paling buruk daripada kambing ini. Akhirnya apa? Luqmanul Hakim potongkan, diberi bagian yang paling buruk. Bagian yang paling buruk itu adalah lisan dan hati sama. Tuannya bingung. Luqmanul Hakim, ketika kamu kusuruh memotongkan yang paling bagus, kamu potongkan lidah dan hati. Ketika kamu kusuruh memotongkan yang paling buruk, kamu potongkan lidah dan hati. Kenapa? Kata Luqmanul Hakim, huma atyabu syai'in idza taba. Kedua itu, apa dua tadi? Lidah sama hati. Kedua itu, huma atyabu syai'in idza taba. Kedua itu adalah sepaling baik bagian jika dia baik. Wa huma akhbathu syai'in idza khabitha. Dan kedua hal itu, kedua bagian itu adalah kedua bagian yang paling buruk jika dia buruk. Nah, insyaallah malam ini kita akan belajar sebagian daripada permasalahan di zaman sekarang. Kemarin kita sudah membahas apa? Masalah berwudu di WC. Apa hukumnya berwudu di WC? Makruh. Kemarin juga apa hukumnya meletakkan Al-Quran di atas lantai? Hukumnya haram. Sekarang yang ketiga, bagaimana hukumnya membalikkan halaman Al-Quran dengan air liur? Tapi ini khusus orang-orang kaya aja lah. Mohon maaf. Karena yang menghitung duit pakai liur itu biasa orang banyak duit aja. Ya, Pak Haji Barsono. Kebiasaan menghitung duit pakai liur. Sekali baca Al-Quran, membalikkan Al-Quran pakai liur. Apa hukumnya? Disebutkan di dalam kitab Busyra Karim halaman 116. Di sana disebutkan wamassuhu bimustaqdarin walau riqan fi nahwi qalaba waraquhu wa kitabatihi bihi. Dan juga daripada keharamannya yaitu membalikkan Al-Quran, halaman Al-Quran dengan liur. Nah, jadi membalikkan Al-Quran dengan liur hukumnya haram. Kenapa? Nah, karena liur itu daripada sesuatu yang mustaqdar. Mustaqdar itu adalah sesuatu yang menjijikkan. Nah, jadi posisinya Al-Quran di dalam syariat itu sangat diagungkan. Kenapa? Karena Al-Quran itu mukjizat yang paling luar biasa sekali. Yang paling tinggi mukjizat itu Al-Quran. Padahal Nabi Muhammad SAW memiliki mukjizat yang sangat luar biasa. Contohnya apa? Kayak membelah bulan. Pernah Rasulullah membelah bulan. Tapi tetap mukjizat yang paling luar biasa apa? Al-Quran. Nah, lanjut ke lagi nih. Nah, bagaimana hukum membaca doa di dalam sholat dengan bahasa Indonesia? Boleh lah. Membaca doa di dalam sholat memakai bahasa Indonesia atau bahasa Jawa. Dah boleh. Baik, kita bahas. Jam berapa? Oh, masih lawas masih. 15 menit lagi. Habis ini kita kerasa dikit lagi. Nah, jadi bagaimana hukumnya membaca doa di dalam sholat memakai bahasa Indonesia atau bahasa Jawa atau bahasa Banjar? Nah, disebutkan di dalam kitab Mughnil Muhtaj juz 1 halaman 177. Jadi apabila doa itu daripada rukun sholat
Nah, doa itu daripada rukun sholat seperti tasyahud atau berselawat kepada Nabi, ya. Jadi apabila doa itu daripada rukun sholat seperti tasyahud atau sholat kepada Nabi, paham? Dan kita membacanya tidak bisa lemah. Contohnya ada orang baru masuk Islam. Orang baru masuk Islam disuruh sholat tidak bisa baca tasyahud, ya Allah, tidak bisa baca sholatu ala Nabi, tidak bisa. Nah, dan dia tetap diwajibkan membaca tasyahud tapi dengan bahasa dia, dengan bahasa Indonesia atau bahasa Jawa boleh dia. Kenapa? Karena posisinya dia tidak bisa membaca pakai bahasa Arab. Tapi kalau bisa membaca bahasa Arab, membaca bahasa Indonesia, nah maka hukumnya batal. Itu yang pertama, apabila rukun. Nah, yang kedua, apabila doa atau zikir tersebut bukan termasuk rukun, tetapi doa yang mandubah. Maksudnya doa yang mandubah itu doa yang pernah diperintahkan Rasulullah. Contohnya seperti apa? Seperti kunut. Kunut itu hukumnya apa? Rukun kah sunnah? Sunnah kalau pernah diperintahkan Rasulullah di situ. Ada orang mau baca kunut tidak bisa pakai bahasa Arab, bisanya pakai bahasa Indonesia. Nah, maka dia boleh membaca pakai bahasa Indonesia. Apabila apa? Apabila lemah. Tapi kalau dia bisa pakai bahasa Indonesia, nah maka hukumnya batal. Jadi yang pertama tadi apabila dia rukun, dia lemah membaca, maka boleh bahasa Indonesia. Yang kedua bukan rukun, tapi yang disunnahkan Nabi. Nah, apabila dia lemah membaca dengan bahasa Arab, dia boleh membaca dengan bahasa Indonesia. Nah, yang ketiga bukan rukun, bukan sesuatu yang disunnahkan Nabi, bukan. Tapi sesuatu yang kita buat sendiri. Jadi doanya kita buat sendiri, Pak Boy. Nah, bagaimana hukumnya? Maka hukumnya batal. Tidak bisa karena doanya kita buat sendiri. Nah, kita akan masuk ke dalam kitab Takhirul Sadidah. Di dalam kitab Takhirul Sadidah ini kita masih membahas masalah siwak. Kemarin sudah diberitahu apa daripada fadilahnya siwak. Nah, sekarang kita mengkaji apa hukumnya memakai siwak. Apa hukum memakai siwak? Sunnah. Asalnya hukum memakai siwak itu sunnah. Tapi ternyata di sini hukum memakai siwak ada 5. Bukan 1, bukan sunnah. Hukum memakai siwak ada 5. Yang pertama, wajib memakai siwak kapan? Pada 2 hal. Yang pertama, apabila kita bernazar. Aku bernazar memakai siwak contohnya, maka dia wajib memakai siwak. Itu 2 hal. Yang pertama, apabila bernazar. Yang kedua, apabila dia mau hadir sholat Jumat, ternyata mulutnya bau, tidak bisa menghilangkan kotoran di dalam mulutnya kecuali dengan siwak, maka dia wajib menghilangkan kotoran dan bau di dalam mulutnya dengan siwak. Nah, jadi itu daripada hukum memakai siwak wajib. Dan yang kedua itu sunnah. Nah, ini asalnya hukum memakai siwak. Jadi asal hukum memakai siwak itu tapi ada keadaan-keadaan yang sangat disunnahkan. Ada keadaan-keadaan yang sangat disunnahkan sekali memakai siwak. Kapan? Waqassu bimubasyiru wudu. Nah, salah satunya ketika wudu. Jadi sampean kalau ketika berwudu jangan sampai lupa pakai siwak. Dan yang kedua, sholat. Nah, jadi ketika sholat jangan lupa pakai siwak. Seperti yang hadis yang
minggu lalu, 2 minggu yang lalu, rakaatan bisiwak khairu min 70 rakaatan bighairi siwak. Orang sholat 2 rakaat dengan siwak, sholat 2 rakaat dengan siwak lebih baik daripada sholat 70 rakaat tanpa siwak. Berapa harga siwak? Nih kalau yang 15 beli di sana. 8.000 beli di mana? Shopee. Dan juga daripada sunnah memakai siwak yang sangat disunnahkan yaitu ketika membaca Quran. Dan juga wadkhuluhu lil bait, dan masuk rumah. Dan juga wanaumin, dan juga ketika tidur, wantibah, dan ketika kita bangun daripada tidur. Makanya orang-orang ulama salafun saleh dahulu itu siwak di mana-mana, Pak. Bukan di kantong aja. Samping tempat tidur ada, di WC ada, di sana ada, di sini ada. Saking enggak mau ketinggalan fadilahnya siwak, saking luar biasanya fadilah siwak ini. Wataghayyuru, dan ketika mulut itu berubah. Nah, jadi yang pertama wajib, yang kedua yang ketiga makruh. Makruh memakai siwak, Pak. Kapan? Ini khusus buat orang yang puasa. Kapan? Ketika masuk waktu zuhur. Jadi masuk waktu zuhur, ketika matahari sudah tergelincir, masuk waktu zuhur. Nah, maka di situ memakai siwak hukumnya makruh. Cuma hati-hati. Nah, fokus sedikit. Jadi ketika kita mau memakai siwak, ketika puasa mau memakai siwak, periksa dulu siwaknya. Kalau siwaknya basah, kita pakai siwak, itu namanya minum air. Bukan pakai siwak, bukan. Iya, kita teguk lagi airnya. Kalau sudah, hati-hati. Kalau kering tidak apa-apa. Tapi kalau siwaknya basah, hati-hati. Ya, karena itu air kita masukkan ke dalam mulut. Nah, maka hukumnya batal. Nah, wa khilaful aula. Sampai tahu artinya makruh lah. Makruh dan khilaful aula ini perbedaannya apa? Pernah dengar hukum khilaful aula? Belum lagi. Nah, dalam hidup sampean belajar di sini insyaallah. Nah, jadi makruh itu apabila kita melakukan boleh, meninggalkan boleh. Tetapi apabila kita meninggalkannya karena Allah, maka kita dapat pahala. Nah, ini mubah. Mubah di atas mubah itu hukumnya apa? Boleh kan? Ini mubah. Ini makruh. Di tengah-tengahnya ini namanya khilaful aula. Khilaful aula itu ada 2 hal, boleh dikerjakan, boleh ditinggalkan, tetapi lebih baik ditinggalkan. Itu namanya khilaful aula. Kurang paham? Baik. Disebutkan di dalam kitab Muhasabah Fiqhiyah Kuwaitiyah, di sana kalau makruh itu ada larangan langsung dari Rasulullah. Jangan makai kayak gini. Nah, itu namanya makruh. Tapi masih dalam tanzih namanya. Karahatut tanzih. Nah, kalau khilaful aula beda lagi. Khilaful aula tuh enggak ada larangan. Tapi Rasulullah bilang ini sunnah. Tapi kita tidak mau melakukannya. Nah, maka itu hukumnya khilaful aula. Khilaful aula itu bukan makruh namanya. Jadi bedanya makruh dengan khilaful aula itu mudahnya ini mubah, ini makruh, di tengah-tengahnya khilaful aula. Khilaful aula boleh dua-duanya, cuma lebih baik ditinggalkan. Nah, kapan hukumnya memakai siwak khilaful aula? Nah, ketika memakai siwak teman. Pak, pinjam siwaknya, Pak. Nah, dengan syarat harus dengan ridhonya. Jadi kita misalnya ketinggalan siwak, saya pinjam.
Pak Haji, minjem siwak Pak Haji. Pak Haji nyari apa? Nah, maka itu hukumnya khilaful aula. Kecuali apabila ada ulama besar beliau mau minjamkan siwak. Nah, kita pakai siwak beliau untuk litabarruk, untuk mengambil berkah dari beliau. Maka di situ hukumnya bukan khilaful aula lagi, bukan, tapi hukumnya sunnah. Itu karena kita ngambil barokah dari beliau. Yang terakhir, sampai yang terakhir sudah baik. Kelaparan ya, Bu? Tuh ada warung gimana? Yang terakhir, haram memakai siwak. Kapan haram memakai siwak? Apabila kita bersiwak memakai siwak orang lain tanpa izinnya. Ya. Jadi ada orang punya siwak, kita ambil niatnya untuk mengamalkan sunnah, tapi memakai siwak orang tidak berizin. Nah, maka itu hukumnya haram. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita. Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita. Allah Subhanahu wa taala lancarkan rezeki kita. Allah Subhanahu wa taala mudahkan urusan kita. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una qawla fattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Doa penutup. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa ala Allahumma rabbana taqabbal minna innaka sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana rashada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana jannata ma bi rahmatika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Da'wahum fiha subhanakallahumma tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Selesai. Kota kamu di belakang kan? Kota kamu di sebelah belakang kan? Sudah. Sebelah belakang. Coba tahu ini. Dari mana sampean? Ya. Sampean dari mana? Dari tinggal di sini juga. Tinggal di sini kah? Di bis. Tinggal di bis. Kenapa sama sampean? Kenapa sama sampean? Oh, di bis. Tahu dari mana sampean di sini? Ada orang ngambil tadi. Oh. Ya makan dulu, Pak. Iya, makanya rasanya jamu-jamu. Dan banyak kosong kan. Iya. Karena sudah biasa daripada